Nyai jak kali jani ba liu. Jaja dogén makanan yang punya namanya jaja. Wes jag. Makan ya no. Bapak da ja huyut, Pak. Kéné-kéné nak sumber energi né. Baik, sumber energi. Prajani ngorang sumber energi. Ngamit kéto liu, semengan bet laban pis bapaké pudian. Bapak jeg da huyut. Kéné-kéné to pemukada cang maan juara satu bahasa Inggris. Béh, béh, juara satu bahasa Inggris. Saja to. Panak bapané maan juara satu bahasa Inggris. Amen saja kal tés jani nah, saja ja dueg bahasa Inggris. Nah, siapa takut? Nah, silakan aja dites. Nah, kal tés bapak jani. Yén bahasa Inggrisé timpal apa? Ah, cenik gaé to. Yén bahasa Inggrisé timpal, brother. Wih, saja dueg, dueg, dueg. Beneh saja to. Jani buin bapak kal ngetés nah. Yén bahasa Inggrisé tanggal apa? Tuh, salingan aluhan buin. Yén bahasa Inggrisé tanggal, kalender. Ih, adi bisa kalender nah. Bapak belog apa nyai belog? Mula kéto bahasa Inggrisné. Roh, bingung banget. Nah, kal tés jani buin. Saja ja dueg. Men yén bahasa Inggrisné ngaé jus, apa to? Eh, yén to salingan. Yén bahasa Inggrisné ngaé jus, si blender. Wah, buin soléh-soléh. Cek, ngaé-ngaé saja né, kok kéné juara satu bahasa Inggris. Nah, kal tés buin bapak buin cepok jani. Saja ja dueg. Saja ja dueg né. Yén bahasa Inggrisné uyeng-uyengan apa? Yén uyeng-uyengan, si mlingser, Pak. Wadah. Yén kéné sing juara satu bahasa Inggris adané kéné. Cuk bahasa Inggris uyeng-uyengan, mlingser koné. Kalender koné. Blender, jeg idah-idah. Apa kadén kéné né? Yén né juara satu makan, adané ngaé beneh. Bah, tuturan sing guguna. Ajan bapak ada uyeng-uyengan né. Toh, toh. Cek mabalik bapak orang uyeng-uyengan. Ah, ngenemin nyai sing ja kodag. Idah, idah juara satu bahasa Inggris apa kéto? Mo ditu oyongan ragané, cuk makan, lantasan nyang, nyang. Iyalah, mulane makan no bisa iya.